Zoo siab ntau hnub no kuv Npis Thoj rov qab los ntsib peb tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus dua ib zaug ntxiv thiab yom. Hnub no kuv los kuv yuav los muab ib qho kev paub coj los mus tham qhia rau peb tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus kom nej paub los yog kom nej nkag siab thiab. Hais tias hauv peb lub cev no nws muaj pes tsawg yam nyob rau peb lub cev uas peb yuav tsheej neeg los yog peb yuav ciaj, peb yuav khov kho, tham tau lus nrov nreeg, hais lus khov kho, mus ua tau noj ua tau haus khov kho, vim muaj plaub yam no nyob rau peb lub cev. Plaub yam yog dab tsi? Kuv yuav muab tham kom ntxaws rau peb hais tias plaub yam muaj dab tsi nyob rau hauv. Tiam sis kuv muab piav qhov qhauj rau nej ua ntej hais tias, xoom coob kuv kheev nrog cov doctor uas lawv twb muaj lub npe hais tias doctor nrog lawv tham hais tias plaub yam nyob peb lub cev, yam ib yog thaj dis, yam ob thaj nab, yam peb thaj loos, yam plaub thaj fais. Nws muaj plaub yam li no nyob hauv peb lub cev, nws kev kam dab tsi thiab dab tsi? Cov doctor ib txhia lawv kuj teb tsis laib thiab. Lawv kuj hais tias yog thaj dis yog dej, thaj dis no ces nws yog tej av peb nyob li ntawd. Thaj nab yog tsi? Nws yog tias yog dej peb haus siv mus los xwb. Thaj fais nws yog tsi? Thaj fais yog yam no duab tshav ntuj ci los yog fais fab peb siv xwb. Thaj loos yog tsi? Thaj loos no ces nws yog yam no kev muaj cua peb ua pa yog, tiam sis nws yog li 20 percent xwb na yog. Cov doctor ib txhia lawv kuj teb coob leej ntau tus, kuv kuj kheev nrog lawv tham los yog cov nais maum thiaj li hais tias lawv kheev kawm kev nais maum los yam no kho tib neeg. Es kuv kuj mus tau nrog lawv tham los yog mus phij xuj hais tias ua li ne lawv puas tau nkag siab txog plaub yam no nyob rau tib neeg lub cev. Vim koj yuav ua ib tug nais maum kho mob, koj yuav los mus cawm ib tug neeg twg txoj sia, koj yuav tsum paub kom tau plaub yam no. Yam ib yog dab tsi, yam ob yog dab tsi, yam peb yog dab tsi, yam plaub yog dab tsi. Yog koj tus maum twg yog tias nws paub tau plaub yam no lawm ces nws thiaj li xam maj kho tau tus tib neeg ntawd zoo. Yog tus maum twg es koj piav kiag plaub yam no rau nws, nws twb tsis to taub los yog nws twb tsis paub no ces nws txawm hais tias nws khawb pes doctor, nws txawm yog doctor los nws tsis xam maj yuav kho tau leej tib neeg zoo. Vim peb lub cev khov kho, peb hais tau lus khov kho, peb yam no tsis muaj mob tsis muaj nkeeg no vim peb muaj plaub yam no nyob rau hauv peb lub cev. Hnub no kuv muab coj los mus tham rau kom peb cov tab tom los mus kho cawm tib neeg txoj sia los yog koj twb ua nais maum lawm koj khuam yuav tsum tau paub. Koj yuav tsum khuam paub hais tias plaub yam yog dab tsi. Yog koj twb yog ib tug nais maum es koj tsis paub plaub yam no no ces koj yuav mus kho tus tib neeg ntawd tsis tau, los yog koj yuav mus cawm tus tib neeg mob ntawd txoj sia koj yuav tsis pom qab cawm. Vim rau qhov hais tias koj tsis tau paub plaub yam no, mas peb cov ua nais maum kho mob no kuv xav kom nej txhua txhua leej, xws li tias yog peb haiv Hmoob, qhov no kuv hais lus Hmoob xwb, kom nej yog nais maum lawm, peb tej Hmoob los yog peb cov kwv tij neej tsa Hmoob lawv tuaj kho mob txog koj lub tsev hoo maum, los yog tuaj txog ntawm koj lub clinic kho mob, koj yuav tsum paub hais tias plaub yam ntawm nws ne nws yog tim qhov twg lawm, koj thiaj li cawm tau lawv tus neeg mob. Yog koj ua nais maum es koj tsis paub txog plaub yam no ces koj txawm ua nais maum ntev npaum li cas los koj yeej tsis vam meej na. Qhov no tsis yog kuv thuam, tiam sis qhov no yog ib qho kev paub los ntawm peb cov ua nais maum es kho tib neeg. Kho tib neeg mob, vim rau qhov tias txhua txhua tus tib neeg nws muaj plaub yam mob li no Plaub yam no nyob rau hauv nws lub cev. Ces hnub no kuv yuav coj no mus tham kom ntxaws hais tias yam ib yog dab tsi, yam ob yog dab tsi, yam peb yog dab tsi, yam plaub yog dab tsi rau peb cov niam cov txiv los yog yam no txhua txhua tus na mom kom nej to taub kom nej paub. Thaum koj ua nais mom koj paub txog plaub yam no lawm ces tus neeg mob tuaj txog koj ntsia xwb koj twb paub lawm. Koj ntsia nws zoo nkaus li piv txwv tias tus neeg mob yam no ntsws na, tus neeg mob ntsws ntawd koj ntsia kiag nws ua pa los yog koj ntsia kiag nws xwb koj twb paub hais tias nws mob ntsws lawm. Es nej ua nais mom na, los yog tham txog peb cov ua nais mom kho mob kho tib neeg no, xav kom nej to taub es nej txhob muab yam no txoj nej hais tias nej kawm siab npaum ub npaum no los mus kho, yeej yog. Tiam sis yog koj ua ib tug nais mom koj tsis paub ces txhais tau tias koj txawm kawm siab npaum li cas los yam no koj yeej tsis tau paub ne. Lus Nplog lawv twb tias hub puas thaub khw, koj txawm paub tab sis koj tsis khw. Es hnub no kuv zoo siab muab coj los mus tham qhia rau peb cov tab tom yuav los mus kho tib neeg, tab tom yuav los mus cawm tib neeg txoj sia. Yam ib nws lawv hu hais tias thaj dis. Peb lub cev no nws muaj xoom pob koj los rau thaj dis, thaj av. Koj lub cev, peb lub cev no nws muaj thaj dis, thaj nab, thaj loos, thaj fais. Thaj dis yog dab tsi? Ib, nws yog peb cev nqaij daim tawv, tes taw, pob txha, tej raum, tej siab, tej ntsws, hlwb, qhov muag luam tag nrho, tej plab hnyuv tej no luam tag nrho nyob rau thaj dis. Tsis pub kom ib qho xiam hais hlo li. Yog thaj dis nws muaj npa hav, ceg dam koj yeej muaj mob lawm koj mus tsis tau yog ceg dam. Mob plab kab phob lawm ces nws kiaj rau thaj dis lawm. Mob raum los yog thaj dis, mob ntsws los yog thaj dis lawm. Cov no, tej raum tej siab tej ntsws tej hlwb tej qhov muag tej no tsis pub kom muaj ib qho qhov twg xiam li, tus neeg ntawd thiaj li xum npum. Thaj dis, thaum thaj dis, koj thaj dis no nws xum npum lawm, koj lub cev no nws xum npum tsis muaj mob qhov twg lawm ces txhais tau tias koj xum npum lawm. Yog muaj mob kiag ib qho xws li tias mob raum mob siab mob ntsws, yog muaj mob kiag ib qho lawm ces txhais tau tias koj thaj dis no nws muaj npa hav lawm, ces yuav tau keb khais ntawm thaj dis na. Los mus rau thaj nab yog dab tsi? Thaj nab nws yog peb lub cev muaj dej, yuav tsum toob kas dej, muaj dej, muaj ntshav, muaj qaub ncaug, muaj nab lwam, muaj nab lwam tej no luam tag nrho tias thaj nab. Thaj nab yuav tsum xum npum ib yam nkaus. Yog thaum koj ntshav tas ces txhais tau tias koj muaj npa hav thaj nab lawm na. Nab lwam tsis zoo los yeej yog muaj npa hav thaj nab lawm. Ntshav tsis zoo lawm los yeej muaj npa hav thaj nab lawm. Ces thaj nab hauv koj lub cev no yuav tsum xum npum, koj thiaj li ciaj ciaj, koj thiaj li tsis muaj mob li kuv thiab koj tam sim no. Tsis pub kom thaj nab no xiam hais ib qho qhov twg li. Yog thaj nab nws xiam hais ib qho lawm ces koj yuav tsum muaj mob kom tau li. Thaum koj muaj mob lawm ces nws muaj npa hav los txog rau thaj dis lawm. Los mus rau thaj loos, thaj loos yog dab tsi? Dhau thaj qhov thib peb na, thaj loos. Thaj loos no nws yog dab tsi? Kev ua pa ntawm peb tus kheej. Peb lub cev no yuav tsum muaj pa, muaj ua tau pa nkag ua tau pa tawm, peb lub cev thiaj li xum npum. Vim lub ntsws no nws toob kas rub pa nkag thiab rub pa tawm xwb. Ces yog koj paub txog plaub yam no lawm ces koj tsum paub tias tus neeg mob ntsws no ne, thaum nws ua pa txog siav yog tim qhov twg, nws tham lus nws hu ua paj los yog nws txog txoj sia no ces koj twb paub tias nws muaj pas has thaj loos lawm na. Peb lub plawv no, peb cov hlab ntsha no nws muaj cua xyaw ntshav, lub plawv nyem cov ntshav tuaj mus thiaj li khiav thoob koj ib ce. Thaum cov neeg ciaj ciaj li koj thiab kuv no tham tau lus nrov khov kho li koj thiab kuv no no ces yog koj thaj loos ntawd nws tseem ua hauj lwm. Koj tej hlab ntsha los tseem muaj cua, lub plawv los tseem muaj cua, lub ntsws no los tseem su zoo, hmlos zoo, nws tseem xum npus, koj thaj loos thiaj li xum npus, ces koj thiaj li tsis muaj mob na. Los rau thaj fais yog dab tsi? Thaj fais nws yog ib thaj thiab nws hais tias nws ncu peb lub cev, peb lub cev no nws xav muaj fais. Nws muaj hluav taws, nws muaj pha las ngas, thiaj li muaj kam las. Koj lub cev no nws tseem muaj thaj fais nyob rau hauv koj lub cev no, nws tsis pub, yam no, thaj fais no tsis pub xwm. Yog thaum koj lub cev no thaj fais nws muaj pas has lawm ces yuav ua rau koj mob ib qho qhov twg los yog koj hnov kub ib qho qhov twg. Kub tes pom, kub taw pom, kub taub hau pom, los yog kub koj ib qho nqaij nyob rau qhov twg. Thaum koj hnov kub kub li no ces koj thaj fais nws muaj pas has lawm. Thaum koj thaj fais muaj pas has ces thaj nab los muaj pas has, thaj di muaj pas has, thaj loos los muaj pas has. Ces peb txhua txhua tus tib neeg nws yuav tsum muaj thaj fais los ncu koj lub cev kom sov. Cov tib neeg ib txhia tib neeg koj nrog nws pw ua ke tej zaum nws lub caij ntuj no koj paub kiag, nws txias txias heev. Nws txias txias heev li, nws tsis sov li. Peb cov neeg, peb cov tib neeg muaj thaj fais heev, koj da dej lub caij ntuj no koj da dej kiag, dej txias kiag xwb ces koj lub cev no ces ncho pa lug. Qhov no nws yog thaj fais ncu koj lub cev. Thaj fais nws yog ib thaj thiaj li tseem ceeb heev los mus nyob nrog koj lub cev kom koj lub cev no sov tuaj. Tej kab mob lwm yam los nws thiaj li nkag tsis tau koj lub cev vim koj lub cev no nws thaj fais no nws xum npus. Nws phom tab thas ntawm koj lub cev no nws xam maj tab tau tej phaj nyaj txhua tsav txhua yam vim koj thaj fais nws xum npus. Thaum twg yog koj thaj fais tsis xum npus lawm ces koj lub cev yuav txias zus. Thaum koj lub cev txias tuaj ces phaj nyaj lwm yam yuav los nkag lawm. Phaj nyaj yuav nkag tau li cas? Nkag los ntawm tej zaub mov koj noj. Koj noj tej zaub mov tej yam muaj yam no khes mis los yog tej yam thiaj li tias muaj kab mob nyob rau hauv na, ces koj noj koj thaj fais ntawd nws tsis xum npus lawm ces ua rau tus kab ntawd nws tsis xam maj yuav tuag tau ces nws mus kawj pem phaj nyaj tuaj rau koj ces koj yuav mob lwm yam tuaj. Nej xav kev nyaj nyaj hais tias cov thiaj li tias tas lub neej txoj sia lawm, nws txias heev lawm, lub cev nws tsis sov lawm vim rau qhov tias nws thaj fais nws yub tham ngas lawm, tsis muaj thaj fais nyob nrog nws lawm. Ces peb tib neeg yuav tsum muaj plaub yam li no nyob paj koj nyob rau hauv. Tham lus khov kho li koj thiab kuv no ces peb plaub yam no nws xum npus, tsis pub khaj ib yam no li. Piv txwv hais tias zoo nkaus lub tsheb na, qhov no kuv muab piv txwv rau nej kom nej to taub na. Tsis hais peb tib neeg xwb, tej tsheb cav tej tsheb loj los nws muaj plaub yam no nyob rau hauv tag nrho. Yam ib, nws yog thaj dis, yam ob thaj nab, yam peb thaj loos, yam plaub thaj fais. Tsheb muaj tag nrho plaub yam no nyob rau hauv. Nej xav kev hais tias lub tsheb no yog hais tias thaj dis yog tsis los to los tawg hlau das lawm ne tsheb mus tsis tau lawm, tsheb kawg tuag kawg nres na. Yam thib ob yog tsis thaj nab ne roj tag pom, lij qhuav pom, kev lev tag pom, tej no luam rau thaj nab, dej tas pom roj tag tsheb kuj tuag. Los rau thaj loos, lub tsheb no tsis muaj cua nkag, tsis pub cua, cua nkag lawm koj tsis pub cua tawm tsheb kuj tuag ib tib yam nkaus. Kom lub tsheb khiav tau yuav tsum cua nkag tau mus los xab mem. Yam thib plaub nws yog thaj fais, lub tsheb no nws muaj fais ib yam nkaus. Thaum koj lub tsheb no muaj fais koj tiv tau tsheb nrov ntwg, yog fais xwb mob fais tag, tsheb koj tiv npaum li cas los yeej tsis nrov lawm. Peb tib neeg thiaj li lub tsheb ntawd. Kuv muab piv txwv kom meej meej no rau nej, kom nej to taub, kom nej nkag siab. Peb tib neeg nws muaj plaub yam li no nyob rau hauv peb lub cev peb thiaj li xum npum. Koj thiaj ua tau pa yooj yim, koj lub cev thiaj sov, koj tej ntshav los nws xum npum tsis qhaj, koj tsis muaj mob, tes taw los tsis dam, tej siab ntsws los zoo, koj tsis muaj mob, txhais tau tias koj thiaj li xum npum. Lub tsheb ntawd yog khiav tau nrov vwg mus los khov kho, koj yuav mus deb npaum li cas, yog plaub yam no khov kho, lub tsheb thiaj li pus tau koj mus los. Es hnub no kuv Npis Thoj zoo siab muab coj los mus tham qhia rau pom kom peb, yam no cov niam cov txiv, kom peb to taub los yog koj ua ib tug nais maum tab tom kho tib neeg mob los yog koj tab tom kho mob, koj yuav tsum khuam paub kom plaub yam no. Plaub yam no yog kuv hais khauj khauj rau koj xwb. Yog yuav piav ib qho kom ntxaws no ces nws yuav ntau heev ces yam no nej yuav laj mloog heev. Ces kuv muab piav khauj khauj plaub yam no lab no rau koj kom koj nkag siab. Vim koj tab tom yuav los ua ib tug maum kho cov tib neeg, cawm tib neeg txoj sia, koj yuav tsum khuam paub plaub yam no. Es hnub no kuv Npis Thoj zoo siab los muab tham li no rau peb cov niam cov txiv txhua leej txhua tus xwb. Vam thiab cia siab hais tias nej tau hnov ka daim clip video no lawm, yuav ua rau nej muaj kev paub ib qho tuaj ntxiv thiab. Yog nyiam los kuj tsa tus ntiv tes xoo los yog kuj pab share rau koj tej phooj tej ywg uas tab tom ua nais maum los yog hais tias yam no koj cov niam cov txiv kom lawv to taub kom lawv pom lawv thiaj li ua kev paub rau peb haiv neeg Hmoob kom ib leeg tham rau ib leeg kom ib leeg paub ib leeg. Es peb cov ua kho tib neeg kho mob li no los koj tsis txhob thuam kuv, tsis txhob thuam koj. Qhov no yog muab piav ib qho rau peb kom peb to taub los yog ib qho ua rau kom peb nkag siab kom peb mus cawm tau tus neeg mob ntawd kom lawv zoo tuaj. Es kuv ntsib li no xwb, kuv tham li no xwb, es vam thiab cia siab hais tias peb cov niam cov txiv yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, yuav tsis muaj mob tsis muaj nkeeg rau lub neej tom ntej no. Zoo siab ntau, sib ntsib dua lwm daim.